goijjí, zetará hátkana zani tarare yá, أحب العرب لثلاث، أنا عربي وال بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان or tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yíanottún añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar, tair masalar khulasa óiye de. Uggwá hádis bóle hoiyóre mochúr, bolke ulama ókkolor mabainor mazé hádis óilde ki, أحب العرب لثلاث، لأني عربي، والقرآن عربي، وكلام أهل الجنة عربي. Ibá hádis ne náki no, e jinissan zanibálla sar añí onorár muúntun ar muhtarama sual juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Ar muhtarama sualor juwab. Ar báiye ziyán ze hádis zikir goijjé, ze hádis ibá añárar hás gorí baáz ulama hozorot, talib elóm ókkolor mabainor mazé mochúr hádis bóli hoiyóre, yían bilkúl golot. Ibá hádis loi honó kisíma baza no raké, ibá moudu hádis. Bolke moudu mani Ciya mustachrikín ókkole hádis bóli hoi banaiyé de, hádis ibá bilkúl sóhi no. Zendilla niki عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب العرب لثلاث، لأني عربي، والقرآن عربي، وكلام أهل الجنة عربي. Hádis ibá, yáni Imam Zahabi rahmatullah alaihi hoódde, Mizanul I'tidal kitab ibár mazé 3 nombor jildo 103 nombor sofhar mazé hádis ibá moudu. Inde Nasiruddin Albani, Ibn Hajar Askalani, Imam Nawawi, boro boro muhaddisin ókkole bekkúne asé hádis ibáre moudu bóli hoiyé. Moudu mani hádis loi honó kisíma baza nai, ibá hádis sóhi no. Toi acá gorí eddur foijjonto hádis ibár tahkik wadeh foriskar óibo bóli acá gorí. Toi añárattún hás goríyore, ze báiyain ókkol onora añára moudu hádis, munkar hádis, batel hádis, hádis loi honó kisíma baza nai. Ín dase añára hádis bóli hoiyóre, waz nosihot, muhadarat, ze honó zagar mazé añára ekzon arekzonore boyan gorí, bela tahkik, yían bilkúl hás gorí ulama ókkolor cán no. Kiyólla bóli hoilé onora ulama ókkol, onora zodi e bela tahkik hotá ín zodi foila de óile, onora ummotor muktada, onora hotá ín koume loibo. Ar uggwá manúic aiyóre zodi hoódde óile hádis ibá moudu, en hoilé mottor dui oli moulovi sáb ókkolor mabainor mazé hotá barabari ói zargói, hotá bec kom ói zargói, ektelaf ói zargói, awam dase yíanor mazé konfiuson mazé fori zaibogói. Etolla murubbi ókkol bela tahkik onora hádis bóli hoi hás goríyore onora koumor muúntun boyan no goríba de yíanor mazé furafuri ummid ar acá. Acá gorí eddur foijjonto añár báiyor sual wadeh foriskar óibo bóli acá gorí. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.